Watukufu wandzani, ikao ngamdungao ye matangazo yahe le daho la Tropic FM, ntsotsana salamu ndo zahanyu. Ze rehema za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni, ngariombao Mwenyezi Mungu ke usiku wa leo inu rilahikiwa ni mwananyasi mkomori ikao ngamwonao ngudjo djiprésenter makati yanu. Ama inu lavani, inu lavani ikao ngehisabilwao djuniya. La lavani ladjotosha ze kilo ikao ndizo yeye yaonao ngudjo hamba hatamani yadjiandjia harumwa le daho la Tropic FM yarongowe holiho yi mkazi mkomori ikao uyi mlimadji ye usimbuha ye zingo zahahe, sha ngaronesao ukaya miongoni mwa ze taabu na ye mashaka ikao ya muhundru hosoni mwa ye maesha, haka wadjibu yadje harumwa le daho la Tropic FM yadje yarongowe. Ngaridjo mwambiani ka kozidjo udja zidjo ka sirini, kozidjo tsatsa ya studio ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepea hunu Unité de la République ya Singani, wortso handza rambe mani maini. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Le dzina ra salamu wa Komori waishiye, le dzina ndopvi? Le dzina langu mi parwa Hamidu Ahamada, wa mdjini Dzahanidwe. Odja harumwa ze studio, dje ndrongowe, towe mbapvi ze soucis nilo nizo, ye sibabu yahe maesha hangu. Ndrongo hindri ni Hamidu, wa Komori ngwandzo ure salamu waonese. E hurende, engawe namnadje? Anikoze roho, uliho mi shababi, mi shababi, lona maha 40, uko mi ruma ze nvu zahangu, awo shababi, awo katsina ndrongo yadjo kandza afanya, ke kafanya. Usho, bo mere. Naam. Halafu mimi, anikoze roho, one mesha tindi. Mamba mashababi, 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 mashababi. Ridjuha rilimi, rilime lavani. Nukabona ndrongo ntsofanya, nulima lavani, nulima mhogo, nulima likimu. Ha? Tsengeze lavani, tsengeze lavani. Amonao, zinu zitimizi kilo 40. Ngono tsayo, ngono. Ha? Tsayo mine. Allah. Tsayo ni mine ha. Halafu zinu ya sirikali kwa suri randasi. Namnadje nawo wamwambiani ka Hamada heli onesa uka, e shababi ngena twamaya hosoni rendao he jusqu'à 2029. Kutsiona. Ye twamaya tandi. Inu de unu mwahela. Ye kartsofa maudu. Yo twamaya. Bidi. Kangwa mbono ngo. Na doriveleleza kweli. Kama kwana shida werenge. Na ribule sisi ridjo shida ni kwana shwa hatru. Ni wadjomba hatru walo manga. Ndi waruzize. Hai. Sha ngwa wo iho. Wa bloqué iho mndru ndo rwa mna kola mandoyi, mna, djusale karito, djusale karito wandru waone. Beshe mna karito, mna renge mna kilo, anika mwananya, au mdjomba mndru, au mdzadze mndru, au mwana mshe wa mndru, ngwari mola fi hata. Onda ndahu, onda Farantsa, hau onda ndahu. Ndo walo Farantsa. Iyo, idjo hula Farantsa. Wandru wo wendji, wabanda, wanu, waromna nusu kilo, wende wahuzo ndo riali zihwi djana, wanu halafu zo pia wazibloqué. Kwa wabloqué mba? Ha? Nde ntsi hau, nde ya daula hau hindri? Nde ya daula ndo wabloqué, ngambo mba. Yewe kutsina twamaya ke daula inu wamonesa ninyi mashababi hama huonesa ka ngauna takriban maha 40. Ehe. Ye hazi ya hulima inu. Uyandisa harumwa maha minga? Ami, mi rangu otru wangu, tsika likoli se, tsonoka o hatru wapasha pia, halafu mimi nde nabaki, katsonoka kodo continue msomo. Apvo ngapvo ndrongo zilo dahoni djo treni. Tso nenda likoli, nenda nelima. Mwezi ngwadjela tsono, e maesha yangu ya hale dima ngaendeleyao. Ndjazia. Halafu tsika na mze wangu, Mndru na rehemu, ana boka hene djoka pia, wala lavani, ba masikini, lavani. Pangu mimi tsudjuwa rangu yapvo. Ndjaporozo, ndjaporozia, ko wala lavani. Ndjaporozia bo mera. Nwambe vérité, ndjaporozia, wala lavani. Ngezo ngwadjala tsudunge lavani yo hata, ndjara ntsulima. Ngono tsayo. Ngawana wana wanga? Mwenyezi Mungu ra kadjanipa mwana shangu. Wadjao, inshallah. Shangu djo udja, inshallah. Inshallah. Ngono bo mze wangu mera, halafu mimi. Mi djo pia lavani. Ewa. Mi djo pia, mi tsika harumwa magaza lavani, tsika pva lavani, halafu yo mi nena tsika djipisha wami. Inu. Inu, inu. Nena tsika djipishia. E pvanu usa huipiha? Yo sa tsipia sha seminia. Ebo. Ngalo mama la unu pia. La ilaha illallah. Halafu inu pia, sirikali ndo amba ngwarangalo si mashababi. Kutsina uamini, kutsina uaminifu. Nami, sirikali inu, hai, kutsina uaminifu kangwa. Namnadje na wingo ishiyo izo wambao. Warongowa werambia. Sha, kana zitrendwa kwatsu rambia, si walimadji, kartsu waona, rambe vérité. Mnyezi Mungu adjaliwa, mimi tsina umenase wabaya hangu. Mimi tsi ndo wandru wadjo dja pvanu, nimenase wabaya hangu. Rongowa hakuba wandru wandzo waishiye. Apvenge mimi tsidja pvanu. Ndjadja nde sirikali, hau ndje nde opposition. Sha tsidja ha muhima wahangu, he maesha hangu ya hela pvanu. C'est tout. Ukaya? Ukaya, apvanga pve tsikandza niwambiye uka. Na keradhi. Ba uhambwa uka nde mashababi, nde mashababi namdjofanya hazi, nde mashababi namfanya hazi. Ehe, ritwanga mimi, kapvatsi, swami nuka wandru washashi banangu lumo lavani. Wo mndru mtsahe. Wo ufanya hazi za biro. Nge pvanu hufusu ye ya unu mwaha ura hautso ila wapvo. Tsifusu na tsena nuhambe uka ndjo shinda nipvo kilo 100. Ha? Na mi wewe ka hudja, hudja ndjo naonese lavani hangu. Oshambani haho? Oshambani hangu. Izi bali ndi wakauifusa na ngo, na uhamba ngao na kilo 30 tsizo zisa zinu zaka. Rambilwa kaya, wazee wahatru, no wabaya hatru, rambilwa ka, wandru karantsi hofusa. Ewa. Wandru karantsi iwala. Ewa. Ono halafu wazee wahatru no wabaya hatru, warinika wasiya uwo. Apvenge pvatru karitsudjo uziya. Ngono, ne maesha ya mkomori. Karamfu. Langi langi, lavani, nde shendru rahanisho pvanu Komori. Nde madini yahatru Mkomori. Madini mshindzi. Madini mshindzi yahatru Mkomori. No katsoneha hindru. Pvanu mwananyasi hamba le dzina? Paro Hamidou Hamada, omdjini Dzahanidwe, sha mi ne La Bambao. Dzahanidwe. Dzahanidwe. Itsandra. La Itsandra. Dzahanidwe, mdjini Dzahanidwe Itsandra. Ehe, nge pvanu ye twama yaho isa itsindziha, hau pvanu ka upvendza udje hunu Tropic FM, harumwa ze studio zahatru inate, udje uonese walimadji kana mwise twama ya, hau urongoze daula hani, rongowa, ba pvanu wandru kwa. Omuhimu. Naam. Omuhimu. Katsudjuwa, Mnyezi Mungu djo kopve haye, ye mndru, djo kodjari auni si walimadji, rihamilihe lavani. Tsi nda pvanu? Antsu wa mimi. Labeka. Wawandru wa djina. Tsi nda pvanu idaula inu. Asubuta nzambo pvanu, tsi nda inu. Ewa, wamba mahaminga. Qalu inna lillahi. Nambo, mera kudja kala wambe za hela pvanu. Hakika. Uzambo, zambo, zambo, zamba hata eza kahwendra. Buhaminga pvo tsindzi ya twama. A mimi, kande sirikali inu. Ala hakika mi tsindzi ya twama. Tsidjwa kale djo kahudja. Untsi usiu hela pvanu inu. Ntsi usiu. Unu usiu. Ha? Kapvatsi mwanadamu. Amba zinu kilo nga? Zo kilo 30. Wende pvazipiha? Mi nde nazipiha wami. Kani seminya? Ai, seminya, apvo bahi. Buhami. Ehe, ezo ya Rabbi wala kika bo mze wangu mera. Naam. Mimi andjo kamba ndo ngendji. Angwandzo, mimi ntsina uda mndru wa sirikali. Ntsina uda wa waziri wa hele dima, au nde mndru wa he finance, ntsina uwadeya. She zangu, tsikandza ndje niwonese uka mimi ami shababi, ami ne damu mbitsi. Ye mpano ngondjo kandza nifanye, andjo shinda nifanye. Ngwonese uka ngo dhulumlwa hau. Andhulumlwa, nde maesha hangu. Maesha yaho yahisa. Maesha hangu basi, c'est fini, bahi. Sha mndru na wabariki walo manga. Ha? Ansubuti na Abenuwa, abenuwa. Ansubuti nambe katsu ndo wandru walo manga. Buhami. Ansubuti nambe katsu ndo wandru walo manga. Naam. Djo kaula laufu. Bahi, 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 bahi. Mndru na mna waye. Allah. Ansubuti nambe, wandru walo manga, Allah. Walo Marseille, no walo Paris, Allah. Watsisazo fanya jitihadi, warangalie bande shandru rapuza. Ndizo. Allah. Katsu ndo wandru walo manga, tsodjo lala rife, mwone tu, Mnyezi Mungu etumu, apvehaze neema zahahe, Mnyezi Mungu apvehe riziki. Alhamdulillah. Eshe zo ndrongoo zika hindri ni mbapvi. Naam. Kwadahe shereo. Ha? Mwana mndru hama ndami. Naam. Mna mna kupa waduka. Naam. Kola karto la zuhi ziraru. Nde nahuze. Karto la nkuhu. Karto la nkuhu. Ha? Nde naulize mndru ha kilo, ha 330 mfano. Watukufu wandzani, ngarendelea uno mpango wahatru ani, unu ushahidi. Kawe mwananyasi woyi, hakika Mnyezi Mungu hadungu bingu la mvua. Hadungu wakati mdziro, rangu Dzahanidwe la Itsandra hata waswili Singani, harumwa ze studio za hele daula Tropic FM. Ngamdjo subuti nimwambieni uka ika wajibu, upvangu nimlahiki, he namna ikao ndo ya kahandza hapviri studio zindji, haono wanadamu wendji. Hamidu, nde namna yo. Hamidu, wo wasiya wa mwiso wadjonika, wakazi kao, ngwambao uka idaula inu ngedjo huendesa yentsi jusqu'à 2030 ke pvapvenue, hauka hwamba hwisa tamaa. Mimi tsisa tamaa. Nge wasiya ho wakazi ka ngwamba amini. Kando walo wamba ngwendao, Naam. Ngwadjo kaenda wende wazikause. Sha inu ya sa kansi. Inu ilo na Colonel Azali Assoumani. Inu. Ntsina tamaa. Asubuti nambe mimi ntsina tamaa. Sha ndo tsokano wambo mba ndrongoo ndzima bo mera. Naam. Tsina ndo tsihele. Kuna uziya le. Tsina uziya ho elima, misa tsilimo nu mwaha, tsifusu nu mwaha, anlindo mwaha neka Mnyezi Mngu apvendze ketolwa bei, kedjatolwa bei, o muhimu mimi andjo ipvua nipvihe, kedja inu au yulwa. Ngasina takriban saa 12 za djiyo, Hamidu, apvo hango ndo wadunge gari, Singani wendza ho, Dzahani dwe. She muhimu yao kandza udje pvanu, udje ulile. Voilà. Ulile. Mimi nkozomo. Mimi nkozomo hole usiku mimi, luhami shababi. La ilaha illallah. Shababi wa maha 45. Allahu Akbar. Wala kika, tuna megomera, hena diga djo kandza afanye, djo fanya, she kangwandzo. Sha wo luho mimi, kweli mi shababi. Sha wanu pvaha shababi, uko mndru udjo fanya ndrongo. Za kindru hazi, hau za kitoto. Voilà. Naam. Halafu izo mimi ntsandza nzifanye. Kamngwapvendza. Sha wanu mtsandza kandza nimwone solo ka mimi ami shababi. Shababi. Ami shababi. Apvaha inu kantsi usaidishe ipvandre shantsi. Ipvandre shantsi ya nshilekezo. Sino napvo napveha linu. Sha ubwa mulapve mi uhala mbe. Pvanu tsi ndatsi wono bo Hamidu, hau tsahariba mpango watru. Ha? Hau kasi umwambiani ka kozi djo hudja zidjo ka sirini, kozi djo tsatsa ya sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao hunu Unité de la République ya Singani, pvo ritso handza rambe mani maini. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimekeni ze haki za kibinadamu. Ipvani sendika ya huwandru walimadji. Tsi wono juzi, rakaunda harumwa ze vote. Humidi Msaidie waziri wahe ledima no tsunga zinyama. Hamba, ngwandro watowe bei ya hela pvanu. Donc, hula mnyanya. Ela maha minga. Hatsi huzisa juzi eze vote. Hatsi huzisa ka pvanu usoka, e hamba kadonga. Nabeka. E hamba kadonga za hela pvanu. E sendika, ewa, sendika wahe ye lavani. Ewa fanya, wadaze wafanye. Wahimida Mungu hango wahara. Wahimida Mungu. Allah. Walinda Mungu, acha wa uni, mwahamda china mfano. Allah, hau sirikali tso tsi ndeyi, hau? Hau sirikali tso ndeyi. Bo Hami, usa udécourager, hau isa Mungu twama. Hakika mi tsusa twama kande sirikali. Bo Hami. Subuti nambe kande sirikali ya pvaha yinu. Rangu ela pvanu ya, waliswe vumbua. Tsengeza le karto. Djusa le karto bo Hamidu wandru, ona, ona. Na moni, tsa inu. Ngono. Ya Latwif. Inu djo timizi kilo 30. Ya Latwif. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wami, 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 wami. La ilaha illallah. Ngono. Kilo 40 izo? Kilo 40, tsa zinu, tsizirwa. Ya Fatahu, ya Razaku. Allah. Nge izo pia. Allah. Ulo mi shababi. Allah. Kabidi wa renforcer. Allah. Ani wa rifanya ndrongo. Allah. Ani holo shababi madami. Allah. Mwenyezi Mungu ajalia mi ntsu wa bandrabo bomera mi kwa karafu kilo 100 za karafu. Sha Mwenyezi Mungu na bariko wa Ndzuwani. Ewa. Wandru watsongezao. Reuze karafu ye tsiwole. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu na wabariki. Alhamdulillah. Subuti na meni hale mandza. Ewa. Mwenyezi Mungu na wabariki wananyasi wa Ndzuwani. Allah. Wananyasi wa Ndzuwani. Alhamdulillah. Wandru waritola ye karafu yo, harumwa ye madjuni ya itsiwole. Kilo karafu mka nyi hurenga haranga? Tsika hirenga kilo 500. Ukauhiza kilo 500. Amin. Wananyasi wa Ndzuwani wakauhula. Ngwambelo dua njema. Anu wambelo dua njema. Marhaba. Anu wambelo dua njema, marhaba. Watsikazane, marhaba. Watsirantsi. Marhaba. Wadondjo, watsungonjo malahoni. Weyuhula. Wamba, kamtsina mba karafu iho. Marhaba. Mimi tsikauza numwa. Tsitowa kilo 50 za karafu. Ndjatsona hasara. Izo pia wananyasi wa she isiwa tukufu sha Ndzuwani. She isiwa sha Ndzuwani watukufu, wadja mina makili yawa wa Ndzuwani. Marhaba. Kamine karafu udja kantsina, wotsu udja djuka. Nga une karafu, saba mina. Wahaunu wadja warenge karafu hangu. Marhaba. Amba pviyo mimi, niwashukuru. Washukuriyo na ulinda Mwenyezi Mungu. Niwashukuriyo. Marhaba. Wakati ndawo, emba karafu, itso djo wole dje lavani. No walo Ulaya. No walo Ulaya. She daula huisa tama. Mimi, marhaba. Nge laha wa Komori. Laha wa Komori. Mwenyezi Mungu, ngasi pvanu, tsina uda mndru mndru ha, mba yangu, naam, au nde prezida, au nde n'importe mndru. Ngodjo zingare shio shaho wandru wao, voilà, sha ye tamaya, ihisa imenyeha, ihisa basi. Kutsina tamaya, ngolindo wadjao, tsi nde namna yo. Inshallah. Marhaba. Marhaba. Apvenge apvo zo nde za habari, sha nipveha hunu. Apvo za ndani ya ntsu kushela marhaba. Marhaba. Baba nu mwanadamu, kotsolindia. Yewe ni mtukufu wa ingudja kweli, wakati hudja. Sibuzi. Mwenyezi Mungu ajalia, ukantso pareni ngolindo. Hakika. Apvenge wantsa uswama. Kabasi tambu mwanama. Inu haki, inu hazi za hanyu, nyi wa Komori, nde radio ya hanyu. Sha mi tsika ufanya nizofanya, marhaba, waswili. Marhaba. Beshe masihu. Sha tsika fanya muhimu, beshe masihu. Hamidu Mlungu no hama ngo tabiho ye roho. Antabiho, tsena antabiho lo mi amisha ba, anhuambio bwa tabila rasul. Allah. Nangalo ze mvu zinu. Labe? Nangalo ze mvu zinu. Inna lillahi. Fo tabihe. Ngure mwani mvua. Na mbeni. Uhami. Na jua kali. Utulilie ufuse ngaya. Na bo mwandzo udure tira po. Urudi tsena udje wambilwa ربنا ما خلقنا bo bahi ze ndrongoo zisa. Bo Hami, narike bo ngudju, watukufu wandzani, mdungao matangazo ya Daula Tropic FM. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.